Neli methang example neli nangtum aphan kadiya kelong ko ini. Prekpik. Nelitum bangni local bom ahut, theology pori bom ahut, final year ahut, neli jirpo do Assamese, dak Guwahati pen, monit Dispur alongsi pastor akam klembomlo. Netum chibongdut. Netum chibongdut, lam chitorko, chitorko, chitorko amat chibongdut. Amatsi labangso arni vo-ok ahan mosola kijum, so kali broiler, Wednesday arni, special curry aphan ahut. La bati isi a-ok a-mosola ajangthu, neli mahang nangvarplak. Birik nangchikru pen ajat pen neli chong nangthelo. Neli ta neli neli, oh, masi first mathalo ke, ano kan pajirlo ko. Seta piche mathathulo kali neli ke. Pastor akam aphansi kevanglo, training kevanglo. Masi table si tenglo. Chu se met del tenglo. Ke chiklo jon thom netum chingki. Theology porhi si chingki netum. Chiklo bodi chingki. Neli jirpo to neliphan diya hang ahe, neli diya hang ahe. Diya hang ingtungte. Bench si rapetpe, classmate seta. Alangli first bench je neli last bench lo. Tovar chitonglok setame, la banghini pensi chicross lo pulo tangte, kengok bodi ke chekok. Oka, cheklangpo. Kete kopine along panungpo, ala pulo solo. Neli chiklo jon thom par jalo. Amatsi, December chiklo, netum hem vang prodok ahut, keng kachecham pu hadak ke laso apen do, netum a college porhi along ke. Labangso keng kachecham aphan ke, humnei, amen he. Amen humnei, kapos amen papu humnei. Arnam lasonsi kam nangklemdun, labangso parok sanglang aphan hum tang nang. Chingki ke mesensi lapu ana chiklo chingki ke si laphansi hum tang. Matha su kulu ko keng cham. Ke upai lo, cham nangpo. Mek selok dit. Neli akeng chamlo. Amatsi akeng chambom ahutsi labangso neli jirpo abang ta, amekri nangklolo. Amekri nangklolo, neli ta chirulo. Amatsi netum banghini chidiyang. Halabangso neli kareng meso. Kadiya pu ahormu hedi, ne chokchedetlo pu ahormu kipu hedi. Nangli dokai pini courage nang nangli. Seta lahelo adovai lo. Pap an adovai lahelo. Mondoli angbong setame, ilitum jongsi ning che-oi dokok. Di, ilitum angbong jongsi penang song angbong ta ning che-oi dokok. Ba donrap angbong ta ning che-oi dokok, jirpo jirpi angbong ta ning che-oi dokok. Pulo tangte, kechokche abang ne chokchedetlo pu hai ni. La kipulo pulo tangte, akadiya along. Lason thotsi, Arnam angno setame itum apap ta ne chokchedetlo pu chekrong ni. Abangphutin amonit ta chokplang abang kali ke. Nobody is perfect. Areng lo kalamen pulo, to err is human. Kechokche lake monit atum a-ot lo. Seta itum a-problem ke pilo, chokche seta ne kechok. Lalo problem ke. Chokche seta ne kechok. Lalo problem. Ne chokchedetlo pu ke lake badu ta bujilo ke. Oh, lata monit ke nangdiyapo. Setame ne chokchedet ahut ta ne kechok pu kechip pu helo kechokche. Surrender. Arnam angno giving up.